sin ánimo de hacerle la competencia al DRAE, que es por el que nos guiamos. El diccionario Busilis es algo íntimo que utilizamos cuando hablamos entre nosotros. Se trata de algunas palabras que surgieron hace algunos meses, al principio, cuando la actividad creativa estaba muy motivada por la alegría del nuevo grupo. Es el léxico Busilis. Comienza el verborrecital Don de verso. Será interpretado a la lengua de signos por Rocío. Acto primero. Don. Buenas noches, señor licenciado. Buenas tardes, abuelo. ¿Cómo va eso? Eso, ¿cómo estamos ahora? Y anoche, mientras fusileábamos en el chat, antes de despedirnos, se nos ve un poquito raro. Sí. A mí me extrañó que te fueses al pijama con un seco adiós, sin darnos eso, sin intervenirte, sin darnos esos versos, con el tono de verso que a nosotros nos gusta y que tanto nos gusta de esto. Lleváis razón los tres, tanto Sigrid como el señor licenciado como nuestra señora. Anoche estaba fatal, tenía un ataque de busilia que no podía comprar. Yo no sé si será por el calor residual del verano este, no sé por qué será. Pero, ¿qué tienes que busilio? Eso no lo tienes que cuidar. Pues eso, señor, que tengo una busilia muy gorda, que no tengo ganas de nada. Vaya, que estás abusilado perdido. Venga, hombre, anímate, que todo tiene solución. ¿Ah, sí? ¿Qué? ¿Y qué solución me proponéis? Ya lo veo. Todo está en el diccionario posible. Claro, abuelo. Tú lo que tienes que hacer es ausentarte. Ya sabes, el hada verde. Sí, hombre, el hada verde, nuestra primera busilera, nuestra primera seguidora. Un chupito y se te quitará toda tu busilio y volverás a busilicionarte. No sé, ya sabéis que a mí lo que me quita la tristeza, la pena y las ganas de no hacer nada, para poder meterme enterito en Busilandia, que es nuestro mundo busil, es encontrarnos con nosotros, darnos nuestros versos, darnos nuestros busiliabrazos y sobre todo recitar poesía. Pues eso es fácil. Vamos a ir. Vamos a recitar el hada verde. Me he pintado las yemas de mis dedos para así dibujar sin timidez los límites busilis de mis sueños. Me he comido todo el verde que mi instinto necesita para no sentirse defraudado, porque quiero alimentar mis necesidades. Emborracho mi boca con todo el licor verde que emana de la prensa de las letras, buscando este poema que me rompe. Verde e hielo es la copa en que se sirve esta errante bohemia
en que me vieron. Ahora que soy verde y que me vierto, haciendo transparente. Por versos Clorofila. Me siento defraudado. sorbo de asenta y miedos incoloros. Para hacerme noche de insomnio. Esperando amanecerme en una estrella. ¿De qué color será la estrella? ¿Y el poema? Bueno, ¿cómo estás ahora? Bueno, ¿qué tal? Eso, abuelo, ¿qué tal? ¿Estaría más silente? Ay. Es infalible. Parece como si me hubieseis rebusilado, como si hubieseis iniciado o algo así. Perfecto. Ya que estamos todos disfrutando de nuestras fusiladas y de nuestra gitanjáfera, tan nuestra, podemos ofrecer algo más a estos simpatizantes fusileros que nos acompañan. Bueno, siempre está la opción de aceptarlos y que así compartan con nosotros el hada verde. Es cierto, pero puede ser demasiado estimulante, que a alguien le moleste, o también que se lo puedan tomar como una busilería fuera de tono. Yo estoy de acuerdo con Busilis, ¿eh? Nosotros somos Busilis y debemos seguir por nuestro camino. Que San Paconio, nuestro patrón Busilis, nos ilumina. ¿Qué tal si recitamos algunos de esos poemas que escribimos en grupo, un verso tú, otro verso yo? Señor, también podemos ofrecerle fusilidad. Pues también podría ser, licenciado, pero vamos a decidirlo porque si no, los que van a terminar con fusilia, van a ser nuestros amigos que nos acompañan. Es verdad, lleva razón, señor. Dejemos de divagar y vamos a recitar Donde las amapolas. Busco un sendero de lengua sin mentira, un camino de rosas sin color, un lugar donde no predomine el desasosiego y se pueda caminar descalzo. Quiero un espacio para llorar con calma y lo encuentro entre mis secretos llamándome a su grito. En los silencios de mi mano en tu cintura, en un pliegue sinuoso de tu cuerpo, en el beso húmedo del aire. Dibujaré tus ojos sobre el lienzo de los atardeceres. Con las campanas del tiempo brotarán suspirando las amapolas. Ya lo digo, yo estando entre buena gente, compartiendo los versos, con vosotros me siento otra vez obusilusionado. Escuchad, que ya no me pare. Vámonos. Venga, a mí me pasa igual, así que vámonos con las tercerillas. Pues venga, vale, por fin, estupendo. A mí me encanta la idea, pero yo creo que Apolo debería de explicar antes qué significa eso de fusilados. Bueno, vale. Fusilados. Para enhebrar la aguja. Hilo de versos. Los fusilados, amigos, son una serie de tercerillas con métricas 5, 7, 5, las escribimos en grupo, cada uno inicia su tercerilla con el último verso que escribió el compañero anterior y al final ese poema es lo que llamamos fusilado. Veamos. Del corazón nacieron las palabras vivas y escritas. Vivas y escritas en hojas de papel serán un libro. Serán un libro con sus alas foliadas. Oh, mariposas. Oh mariposas, traed versos en polvo, los haré batir,
¿Qué os parece, amigo Busili, si para cerrar este primer acto ofrecemos a nuestros fusileros ese poema que tanto nos gusta y nos define? Esa palabra, esa palabra, esa palabra. Poema. Esa palabra. Hoy quiero compartir una palabra, con solo 7 letras. Solo 7. Una palabra, donde se oculta la energía del querer, donde se mide el plural de los misterios, donde se brinda con la duda y la esperanza. Donde conviven el amor y la tristeza, donde se dice que la vida es bienvenida y donde caben todas las palabras. Esa palabra, esa palabra, esa palabra, que solo pertenece a nuestros dioses. Esa palabra es Busilis es. Busilis es. Igual que él. Busilis es. Igual que ella. Busilis es. Igual que él. Busilis es todo y mucho más que una palabra. Es un espíritu, es una forma de sentirse y de sentir. Es un punto de unión megapoético, donde 4 rastreadores de belleza se han encontrado. Justo allí, donde los versos se escriben.